Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Misiangtho Francis de Sales a pawi ni manin ah, Misiangtho Francis de Sales min neite Happy Feast Day ci-in ah hong nohset ing. Tua banah eite khat ciat in Misiangtho Francis de Sales hoihna phatnate etteh in ah, Misiangtho Francis aw, kote adingin thu ngetsak tan ci-in thu ngen ciat ni. Tuni a i sim Lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 3 a neu 13 pan 19na sungah Topa Jesu in ah amah tawh a kithuah ding nungzuipi 12 a teelna thu i thei hi. Amah in ah mual tungah kahto in ah, tua panin ah amah i nungzui ding, amah tawh kithuah dingin mi 12 teel in ah, tuate pen nungzuipite na ci hi. Tuate tungah bang aana teng pia hiam cih leh, mite tungah lungdamna thu a tangko ding, dawite a hawlkhia ding cih bangin ah thuneihna aana za na pia hi. Hih nungzuipite i et ciangin ah amaute in ah Peter pan a kipan, Simon Peter, Andrew, James cih bang teel in ah, hih Judah Iskariot dong 12 na teel hi. Hihte en lehang amau hun lai-in ah pilna siamna a nei, mite sang a pilzaw, a hauzaw, a nopsa zawte na hi tuan lo in ah, pongman, mite mah tawh kibang mi ahi hi. Ahi zongin ah tuate sungah a lamdang khat in bang hiam cih leh midik mi. Topa Jesu in ah hih Peter in ah hih bang a zia chin a neih manin teel ning, Andrew in tua bang siamna neih manin teel ning cih bangin ah, James te hih bangin teel ning cih bangin ah a na teel hi lo a, amah in ah lungsim hoih nei ahih manin hihte teel leng ken zang thei ning ci-in ah a na teel ahi hi. Tua ahih manin ah pilna siamna a nei khempeuh zong Topa Jesu in na teel lo hi. Ahi zongin ama zat nop mite ken zang thei ning cihte na teel hi. Amau le amau Topa Jesu i a zat nop dingah a kipiakhia mite na teel hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat in zong Topa Jesu in zat ding nopte i hih theih nadingin ah ei le ei kipiakhia in ah, Topa aw, na deihna bangin kei hong zang in i cih theih ding kisam hi. Tuni in ah pilna siamna nei, nei lo cih bangin ah lungkiat ding hi lo zaw a, Pasian na sepnopna, Pasian kiangah Topa aw, kei hong zang in ci-in ah i kipiakkhiat ding a thupi ahihna thu tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua ahih manin Topa Jesu in aman ama i a teelte hoihtakin ah na zang thei pah hi. Tua ahih manin Siangtho Francis Assisi in ah, "Lord, make me an instrument of your peace," ci-in ah kilemna a ngahsak ding, nangma kilemna mite tawh a hawmkhia dingin kei hong zang in ci-in ah amah in na kipiakhia hi. Mi siangtho tampite in zong tua bang na hi hi. Tua ahih manin tuni in ah bangci bang Topa Jesu nungzui ding, a bangci mite Topa Jesu in teel hiam cih i et ciangin ah Lai Siangtho lui sung pan i en thei hi. Tuni a i sim Lai Siangtho masa, Samuel masa a lian 24, a neu 3 pan 21na sungah Lai Siangtho lui sungah Pasian i mi zatte i thei hi. Saul pen kumpi a sem hi in ah, tua laitakin ah David pen Saul in ah Pasian deihna bangin na sem nawn lo ahih manin Pasian in ah David na teel nuam hi. A teel nop ciangin ah David pen minthang ahih manin Saul in ah that nuam hi. Tua thah nopna panin ah bangci bangin ah vaihawm hiam cih leh tuni Lai Siangtho sungah mi 3000 bang paisak in ah David tuucingpa a zong dingin va paisak hi. Ahi zongin ah Saul tawlnga in ah a omna gim mahmah ahih manin ah kuahawm khat sungah, leihawm khat sungah lut in ah a tawlngakna a ihmut kal in ah tua sungah David te a omna tawh na kituak ahih manin tuucingte na mu ahih manin ah that nuam le a that lum thei hi. Ahi zongin ah David in ah bangci hiam cih leh, hih pen sathau nilh, Pasian sathau nilhpa hi, amah bangmah cih kei ning, aman kei hong that nuam hi mah ta leh ken that kei ning ci-in ah a puanmong tep atkhia in ah tua panin ah amah that lo hi. Tua panin Saul a khanlawh ciangin zong sam in ah bang na ci lai hiam cih leh, nang kei nong thah lup nop hangin ah ken nang tungah bangmah khialhna kong bawl kei hi ci-in ah na gen hi. Tua ahih manin Pasian in ah ei ngel kikal tungah thu hong khen ta hen na ci lai hi. Tua bang cih ciangin ah Saul in zong bang ci hiam cih leh, tuni in ah kei pen Pasian in nang khut sungah hong pia mah ta leh nang kei hong that lo na hih manin Pasian in nang tungah ukna za aana thupha hong pia ta hen ci-in ah hih bangin ah thupha a bawl na kituh ta hi. Cihnopna in ah gam makai dingte, Pasian nasem dingte in ah itna nei ding, mite tungah mawhmaisakna pia zo ding, gal pen gal bangin ah thuk lo in ah, ei tungah hong bawlsiate nangawn, ei hong that nuamte nangawn zong itna tawh hopih kik ding, thuman tawh na sem. Tua ahih manin Saul in ah David kiangah bang ci, kei sangin ah nang thuman zaw na hih manin Pasian in nang tungah thupha hong pia hen na ci hi. Tua manin tuni in ah Pasian nasem ding ahi zongin, gam makai dingte zongin, Pasian sathau nilhte kuate hiam cih leh Pasian in ah a thumante mah na teel ding hi. Tua manin eite kiangah, eite in zong Topa Jesu in eite hong zat nadingin, Lai Siangtho lui hun lai-in zong Pasian in tua bangin na teel in ah, tu in ah Topa Jesu in ama nungzui dingte tua bang mah in ah na teel hi. Tua eite Topa Jesu nungzui i suah zawh nangin, eite khat ciat in zong thumanna, cihtakna tawh, mawhmaisakna tawh, mite itna tawh Topa Jesu nungzui ni. Khat le khat gitlo kitungnun teh, mawhna bawl ding kitungnun teh, kido kidem hi lo zaw in, na hoih a bawl ding, thupha bawl ding kituh zaw ni. Mawh kimaisakna kituh zaw ni. Tua hi leh tuni Lai Siangtho masa sungah David le Saul, Saul in that nuam in mah ta leh David in ah amah tungah itna a lahna ciangin ah Saul kumpipa zong a lungsim kikhelsak zo hi. Tua ahih manin ah eite in ah mite tungah itna lak zo leng, na hoih sem zo leng, a gilote nangawn zong a lungsim kikhel ding a, leitungah nuamtakin ah kinungta thei ding hi. Tua manin eite khat ciat in tuni Topa Jesu nung i zuihna ah, Topa Jesu deihna zui ding, kipiakhia nuam ding, tua ahih peuh leh a dang nate Topa Jesu nung sem ding hi. I pilna, i siamnate a kisam masa hi lo a, i lungsim tawh, Pasian itna tawh kipiakkhiat nopna lungsim, dikna lungsim, thuman nopna lungsim a kisam masa hi. Tuate khempeuh tawh Topa Jesu nung i zuih zawh nang hanciam ni. Tua bang i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.